Heddiw, da ni am wneud shaker, creu shaker allan o cania, glân wedi golchi allan, neu botel sych. A yn y canol, dwi am rhoi unau reis, gynnau ella lentils, ond am heddiw dwi am ddefnyddio popcorn fan hyn. So, yr un gyntaf na i creu efo'r cania. So pan da ni'n deilio efo'r cania, cofiwch maen nhw'n gallu bod yn miniog fan'na. Yeah? There can be sharp edges around there. So maybe get a grown up to wash them up and watch your hands when you put stuff in the middle. So, os dwi'n defnyddio rhywbeth i roi yn y canol, dwi jyst llenwi un tan tua hanner ffordd i fyny, heb gollwng dim byd. So just hanner ffordd i fyny fan'na, iawn? Os dwi'n defnyddio'r botel, mi fydd na problem fydd. Bydd bob dim yn disgyn y bob man. Felly, medrai defnyddio twmffat. Os dwi heb twmffat, jyst darn o papur, un darn o sellotape, fan'na, ac eto, llenwi y peth i fyny. Na ddo, dan chwarter ffordd i fyny. Rhoi hwnna ymlaen. A fan hyn, yn barod, dwi efo shaker. A dyn ni'n gweld y ffordd mae hyn gyd yn eistedd yn fflat i mewn i'r shaker. Mae hynny'n golygu pan dwi'n ysgwyd y peth. Dwi'n cael sŵn pan mae'r popcorn yn hitio tu blaen yr offeryn. Ond efo'r cania, dyn ni ddim eisiau bob dim disgyn allan, felly dwi am ddefnyddio dau. A rhyw fath o tap cry sydd gennau. So weithiau mae'n helpu i rywun gafel ar y top pan dwi'n gwneud hon, a dwi'n drond yr holl. Unau efo siswn, neu ripio'r beth. So fan hyn, am barod, eto, gen i shaker. Wedyn, dwi angen sellotape a siswn o tro yma. Ella weithiau, mae'n werth gael rhywun i helpu un person i gafel ar y papur ac y llall i sticio fo lawr yn fflat. Sôn amdan ryd yma. Be fyswn ni'n gallu gwneud efo'r shakers yma? Nôl ymlaen. Neu ella, pan dyn ni'n mynd ymlaen, fyswn ni'n gallu cyrraedd bysa. Ac y bawd o'r ffordd yn ôl. Trio hon. Fwynhewch a na i gweld chi i gyd yn y fideo nesaf.